I peda evo. Mata bajter. I dao krupli evo. Darf ich dir ein Zigaretten? Nein? Nema na čem. Joj, daj da ti čovječ cigara. Ja, samo ja volim cigare, evo. Ja ti, mislim ja, peder ko ti, evo, sve. Ja sam ja dati mog džokera, evo džabiš. Što sam dati kurca? Trebalo si. Ja si šupak, evo, boga. Gdje nosim kameru, jesam? Ja je B čest ružan. To moja mati od ozdol. Jao, evo. O, evo, vidi ga. Pušing. O, šupka, majko, mila. Ovih kanakić. Pravi, manje. Ode ame jebote, zgazio ga autobus. Eno, još jednog kolega. Kolege. Ode jebem ga, šupak. Tamo smo se izgubili. Nemam pojma. Evo od babe auto, evo. Gdje si ukro? Našao ga na putu. Čito vrijeme snimat to, ja. Čini ti se. Eno, feca, rajbo. Da, prekinem. Jebe mi šupak, Republika Argentinija. Ovdje je prije pisao Bosna. Jao, pedera, ovo. Isti ti, jame. Ajde malo kod njega. Ajme. Ajde idi tamo, ne bježiš. Ej. Ajde, vrati se. Ajde. Vi čovjek pozu napravi, ajde. Evo ga, vidi slijep. Mrš, peder, vidi ovo ga. Evo, intervju Bog te mazo. Šta si viviendo? Allo. Giovanni. Giovanni. Giovanni Rospa. Evo i mene, Bog, Boga mi. Karvaš? Naš? Karvaš? Ajde, idi malo kod njega. Ajde. Ajde ovo. Ajde, ja tim dalje pisam. Što mnogo je ti zdravo. Jebo li se. Tvoj novi drukar. Jes. Dobro. Hvala lijepo.